walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kamo makaron, ano man inyong sitwasyon, indi ta pagkalipatan, dapat magpangibabaw pirmi rong paghigugma sa kada isaeag isaea. Sa akon man nga simple nga pamaagi, nagaaso-aso, nagadaba-daba, ano pa ro iba nga mga termino. Basta duyon. Pahanuguti ninyo inyong kubos nga igmanghod, Kasimanwang Malbert Dalida, sa pag-express man it sangkurot ko nga pagpalangga, dugangan ta galing sa pilang adlaw. I love you, mga pangga! Oy, 9 minutos eon makaligad sa oras it alas 6. Nakabisa eon ayhan ro mga unga sa anda nga mga ginikanan, sa anda nga mga lolo ag mga lola? Kung wa pa, nano pa nahueat nyo, pagbisa eon kamo. Manami ra nga tradisyon nga magpadayon, ha? Kaysa sa mga tradisyon ag mga wa haeabot nga mga pagpati nga kuno magiging maswerte kita sa 2025 kon may aton nga prosperity ball. Kon may aton nga 13 prutas sa aton nga mga lamesa. Ma-13 eang. Ayaw sabat kon. Of course, saeamat sa mahal nga Diyos sa gintao nana nga panibag-ong kahigayunan. Human kita nga magapanerbisyo kinyo. Magaililiba kita paagi sa palatuntunan. Noche de Ronda. First Thursday of the month, January 2, 2025. Musta aton adlaw it Huwebes? Medyo indi mo pa mabatyagan rong pagbalik sa normal nga kabuhi, normal nga office hour. Maybe ro iba wa pa gid kabalik, ha? Ag maybe ro iba nga nakabaton ngato it SRI, wa nahakat magbalik, pakon absent mat-a. Ruyon kon amat rong masaklap, ano? Realidad aron sa iba, mga kasimanwa, nga posible gid naton matun-an, posible naton nga pagabasihan man it mga realidad sa aton nga kabuhi. Kaimaw ngani ron do pangutana kon halimbawa, paalin lang kon uwa eon it pobre nga mga tawo, paalin lang kon uwa kita ngara nga mga na-belong sa below poverty line, paalin kon puro kita nagasweldo, abi halimbawa, 50 mil kada buean, bisan ordinaryo aton trabaho. May magabiyahe pa ayhan it tricycle. May magapanglimpyo pa ayhan sa karsada. Imaw ngani ran kon nagaasenso ro iba, ag indi kita masakop, naakig kita. Daya ko ta gali ro bagong kalibo! Mga mindset it mga... Sige lang. Masakit nga realidad. Bisan sin-o pa pumungko nga presidente sa Pilipinas, congressman, gobernador, mayor, barangay kapitan, kon puro kita mga reklamo. By the way, sanday sin-o baga ro mga mahilig ngara magreklamo sa social media? Ano anda kara nga mga background? Sanda rong mga mahilig sa ginatawag naka-lock andang profile. Real talk lang kita. Even ninyo again inyong kubos nga igmanghod kasimanwang Malbert Dalida, panawagan ta pag-atensyon sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed Thursday evening katon tanan. Pangabay, bangod ngani nga naka-program man kita, naga-live kita makaron via Facebook. Aton nga pag-imbitar kinyo tanan man pangabay, ha. Like and share. As simple as that. Thank you so much. Palatuntunan ta kay ngara nga mabatian man sa gihapon via Aklan Cable ag Paradise Cable, mga kasimanwa. Nano ro grasyang inuli ta sa aton nga panimaeay? Or basi ro iba, wa gihapon makauli, hanangit eon mat-a. Ay, pinaypay man abi't mga barkada man nga mga bulay-og. Tentasyon sa mga mister nga nagabag-o eon kunta, nagapakatarong. Nano gid ana ginakahilawan kara sa kada isaeag isaea man. O, aton dun nga ginaeainan it buot para sa mga mister nga naila eon magtarong ku andang pangabuhi. Ay 2025 eon kuno. Basi lang, ha? Ay, imaw ngani ron, ugayon ninyo't hilinawid abi ro tawo nga naila magbag-o. Ay, depende ta mana kana ron. Ay, obraha man imo nga parte. Suportahi man. Wa ta kamo naila magbag-o inyo nga mga barkada? Pinangnusnos nga. Ag mayad kunta kon paypay nga makauistorya man parte's pangabuhi, puro lang tagay hagud-an. Puro tagay ro hagud-an, pinangutang ro hagud-an. Ag magreklamo sa gobyerno kon indi mataw-an. Imbis nga na, kuan, nagtanom ka karon sa imo nga palibot kon may eugta ka. Makaprodukto ka, mapanami mo imong kabuhi. Kabuhi't imong pamilya, makabulig ka sa iba. Alinon mo ro bag-ong dag-on, mga wish list, wish list ngaron kon wa kita't pagbag-o. Dag-on eang ron nagpitsa ro gabag-o ron ay. O, pagpalangga ni kasimanwang Malbert katon tanan dun, o, kinyo tanan, ha. Kinakusi ta ro inyo nga mga tagipusoon para himugtaw kita. At least may naga-remind katon. Kon minatuod, ay man maakig kita. Ag kon minatuod man maeain atong buot. Bilang miyembro it isaeang ka Kristiyanong katilingban, dapat magbuligan kita tanan. Kon kinahanglan, kon amat nga singgitan kita, obrahon ta para nga makabugtaw kita. Anyway, sa tanan naton nga mga biyaheros, biyaheras, sa mga nagapauli pa eang, God bless, ha. Dahan sa biyahe. Tukain nato sa may area't Jamindan, ho, Caridad, ha. May bumaliskad euman nga trucking, mga kasimanwa, pila rong bilog nga reportedly injured. Although igto't ato sa Jamindan. Mariones de Garapones, oh. Dali lang gali piyesta man sa Jamindan, Capiz. Dali lang man ngani iya sa Kalibo, ma. Pero iya't sa Kalibo, bukon mat-a pista nga ginatawag. Santo Niño, ati-atihan ta. Bukon ta't pista it banwa, I should say, pero pista iya't banwa's Kalibo, San Juan. Anyways, again, paki-like ag share aton ngara nga palatuntunan sa tanan naton nga mga kasimanwa sa 16 tanan ka kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, welcome, welcome! Abi ko anay, in fairness, ha, basi sangkiri pa eang man ro mga nakabasa. May concern ro aton nga mga Aklanon people parte sa Kalibo International Airport. Kon Kalibo International Airport ro pagaistoryahan, ay, ay. Ay, pila bilog man lang gali rong literal nga nahakat ag nagapasaeamat. Sabagay, ha? Ay, man ngani matuod it gin-big deal nga Philippine Airline ngata. Wow, gid iba nga mga airline companies. Ano, nakakontrata gid kita karon kanda nga. O, sin-o gid abi rong literal nga nahakat kon madungaan it nayang biyahe rong PAL una? Wow, gid iba. Nano, mamudmod kita sa kapobrehon kon halimbawa? Pero at least may good news karon, mga kasimanwa. Indi man gali totally nga maduga. Indi man totally nga indi eon gid magbiyahe. Pero basahon ta ro kaundan. Kon gusto ninyo nga basahon niyagi, una pakibisita sa amon nga post, mga kasimanwa. Sa tanan naton nga mga kasimanwa man sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington, welcome sa palatuntunan ta. Sa sunod pa gid nga Domingo, magaati-atihan it una ro aton nga mga Malaynon people ag Boracaynon people. Santo Niño ati-atihan man sa isla't Boracay sa petsa 12 ngara. May sa Naili, Ibajay, may ati-atihan sa Ibajay, may ati-atihan sa Kalibo, may ati-atihan sa Altavas, may ati-atihan sa Batan, may ati-atihan somewhere sa Nabas. Grabe nga pagkadebosyon atoy kay Señor Santo Niño, no? Pero tan-awon ta aton nga sitwasyon. Nano rong realidad, hastang kita sa debosyon nga patik-patik, inom-inom. Kabay man ta kunta nga padyaan ro mga premyuhan ni Lord ro mga literal nga deboto. Ay, ro mga deboto hay paali. Amo excited, siyempre, sambilog eon karon hay mga negosyante. Bahala man na kamo ron, basta kami makabaligya. Pero iba ngani karon, bukon mat Kristiyano, bukon mat Katoliko, magnegosyo ta kami. No, paggastos inyo na. Tan-awon ta kon effective inyo ngaron nga prosperity bowl. Inyo nga mga prutas nga 13 bilog, ha? Mga bilog. Kundi ta pag-ibhan it pagsalig sa Ginoo, ang literal nga paghugod, hugod nga may direksyon. Wa gid it puos rin ngaron nga mga bagay. Seryoso, prangkahan nga istorya. Wa ngani ko naga-advise ro simbahan pagsinunondon, ro mga advice it simbahan, wa ta ginasunod. Anyway, sa alas 6:19 aton karon nga oras, pag-welcome man naton, pag-acknowledge sa tanan naton nga mga listeners, mga Aklanon people sa kon siin man nga parte it bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Sa mga nagataya sa PCSO Small Town Lottery Aklan, duna may draw man kita't gabii ngara, ha? Or sanda gali. Rong pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, gina-arrange naton man. As a matter of fact, si DOST PAGASA Weather Specialist Veronica C. Torres, mga kasimanwa, ka-ready na. Habang nagapupamati kita, hala, sige, draft kamo it inyo karon nga mga mensahe nga igapadaea, igabutang, igaplastar sa comment section it aton nga palatuntunan sa aton nga live stream, mga kasimanwa. Alas 6:20 aton karon nga oras, hay ra eon, ready eon man. Pamatian ta si DOST PAGASA Weather Specialist Veronica C. Torres sa pinaka-latest man naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon. Narito na nga ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Thursday, January 2, 2025. Yung ating northeast monsoon o amihan sa extreme northern Luzon na muna nakakaapekto ngayon. Kaya asahan natin sa Batanes yung maulap na papawirin na may mga kasamang pag-ulan dahil nga sa amihan o northeast monsoon. Samantalang itong shear line nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon at silangang bahagi ng Central Luzon. Itong shear line yung salubungan ng malamig na hangin galing northeast at mainit na hangin galing silangan. Itong shear line rin yung nagdadala ng maulap na papawirin at mga kalat-kalat na mga pag-ulan at mga isolated na thunderstorm sa Cagayan, Isabela, Apayao, pati na rin sa may Aurora. Samantalang easterlies o yung mainit na hangin galing Karagatang Pasipiko, nagdadala ng maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Eastern Visayas, Quezon, pati na rin sa may Bicol Region. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating kapuluan, asahan na natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ingat pa nga rin sa mga inuulan noong mga nakaraang araw pa dahil sa mga banta ng pagbaha o pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan rin nga ay wala tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, asahan nga natin itong shear line sa silangang bahagi na lang ng Northern Luzon, magdadala ng mga paulan. Northeast monsoon naman o hanging amihan, magdadala ng mga paulan extreme Northern Luzon, pati na rin sa may Cordillera Administrative Region, pati na rin sa ilang bahagi ng Ilocos Region. Asahan nga rin natin yung maulap na papawirin, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may Kalayaan Islands, kabilang na ang Palawan. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies weather tayo at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura bukas sa Metro Manila at Legazpi ay 25 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman at Tuguegarao ay 22 to 28 degrees Celsius. 16 to 23 degrees Celsius sa may Baguio at 24 to 31 degrees Celsius sa may Laoag. Agwat naman ng temperatura bukas sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands ay 25 to 31 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon, Visayas at Mindanao, for tomorrow, asahan na nga natin yung mabuting panahon, fair weather conditions with chances of localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Iloilo at Tacloban ay 24 to 30 degrees Celsius. 25 to 31 degrees Celsius sa may Metro Cebu. 24 to 33 degrees Celsius sa may Zamboanga, 24 to 31 degrees Celsius sa may Cagayan de Oro at 24 to 32 degrees Celsius sa may Davao. Meron din naman tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated kanina alas 5 ng umaga, kung saan katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan o moderate to heavy rains, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan ang posible sa Isabela at Cagayan. Kapag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, localized flooding posible sa mga urbanized, low-lying or near rivers, pati na rin yung landslide posible sa mga highly susceptible areas. Bukas naman, moderate to heavy na mga pag-ulan, Cagayan, Isabela, kabilang na nga ang Apayao. At sa Saturday afternoon to Sunday afternoon, asahan natin meron na tayong mga heavy to intense na mga pag-ulan sa may Cagayan at Isabela. Kapag heavy to intense, mga numerous flooding events likely lalo na sa mga urbanized, low-lying, near rivers. Landslide naman, likely sa mga moderate to highly susceptible areas. Samantalang moderate to heavy rains naman, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Kaya katulad nga na nabanggit natin kanina, ingat, lalo na sa mga nakaraang araw pa inuulan dahil saturated na yung lupa sa atin at posibleng mag-cause ng flash floods o hindi kaya landslides. Wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa, pero ingat pa nga rin sa papalaot sa Northern Luzon dahil magiging katamtaman hanggang sa maalon ang karagatan. Para naman sa 3-day weather outlook ng mga pangunahing syudad natin, inaasahan natin sa Metro Manila at Legazpi, Saturday to Monday, patuloy pa nga rin ang fair weather conditions with chances of localized thunderstorms. Sa Baguio City naman until Saturday, inaasahan natin, mararamdaman pa rin natin yung epekto ng amihan. Pero pagdating ng Linggo at Lunes, fair weather conditions na rin at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 24 to 31 degrees Celsius, 17 to 23 degrees Celsius sa may Baguio at 24 to 31 degrees Celsius sa may Legazpi City. Para naman sa mga pangunahing syudad sa Visayas, Metro Cebu at Iloilo City, the next 3 days, Saturday to Monday, fair weather conditions rin, pero may mga tsansa pa nga ng mga localized thunderstorms. Pero sa Tacloban, Saturday, inaasahan natin na magiging maulan, pero pagdating naman ng Sunday and Monday, mag-i-improve na yung weather natin sa lugar na yan. Pinakamataas na temperatura sa Metro Cebu, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. Sa Iloilo City naman ay 24 to 32 degrees Celsius agwat ang temperatura at 25 to 32 degrees Celsius sa may Tacloban City. Para naman sa mga pangunahing syudad sa Mindanao, asahan natin sa Metro Davao, Saturday at Sunday, patuloy pa nga rin yung maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Pero pagdating naman ng Lunes, mag-i-improve na yung panahon sa Metro Davao. Cagayan de Oro City at Zamboanga City, patuloy pa nga rin fair weather conditions na may mga pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa Metro Davao, 24 to 32 degrees Celsius sa agwat ng temperatura, 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro at 24 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga City. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog ng 5:39 ng hapon at sisikat bukas ng 6:22 ng umaga. Huwag magpapahuli sa update ng PAGASA. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST_PAGASA. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Veronica C. Torres, nag-ulat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:26 aton nga oras. Thank you very much kay DOST PAGASA Weather Specialist Veronica C. Torres. May mga mensahe kita sa live stream ta, gatambak ang kaabo-abo, di ba? Kasimanwang Rindel Enriquez Policarpio Kibol. Thank you so much gid. Paalin ta kon wa ikaw ngara. May birthday yata kaina ngay, no? Celebration. Dali eang gid hay aton nga tamyawon. Bisan wa man ta katon it daya nga kuan ho, daya nga approval. Okay, sige, pampilang birthday eon ayhan daya ngara? Happy, happy birthday po, ha, kay Nanay Eden Ibabaw Dalida, na sa may New Washington. Pangpilang birthday eon nana ra? Kay kabuhay ta to rong panahon nga nakakuan kita kana, nakaistorya man. Sige, sige. No problem. Alas 6:29 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Standby sa pagpanumbalik ta, istoryahan ta ro parte ngara sa kuan ho, sa Philippine Airlines. Nano rong effort nga ginhimo ay it aton nga mga opisyales? Ag nano man rong sabat it Philippine Airline, mga kasimanwa? Mabalik sanda sa Kalibo International Airport or indi? Panumbalikan naton iton tanan, mga kasimanwa, and of course, dugang ninyo karon nga mga mensahe pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hugat, hugat sa kamo runa! Noche de Ronda. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on, mga kasimanwa. As we celebrate the holiday season, let us unite, celebrate with love and gratitude for all the blessings we have received. May this festive season bring us peace, joy, and prosperity to every home in our beloved town of Kalibo. Ako ro inyong igmanghod sa pagpanerbisyo publiko, Juris Bautista Sucro, nagatamyaw kaibahan ninyo sa pagselebrar it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on katon ngatanan. Nanay Tessie, taga-saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boy, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect, sabi ko nga. Kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Sa mga ginakahidlawan kong kasimanwang Aklanon, ako ro inyong igmanghod, si Engineer Carlito Samson Marquez, bug-os nga nagapasalamat nga paagi sa inyong hantop nga pagbulig ag pangamuyo, nakaserbisyo man ako kinyo. Halin sa pagkagobernador, ag hasta makaron nga tiyempo nga inyong sugoon sa Kongreso bilang representante sa Primero Distrito. Abo gid nga salamat kinyo tanan. Ag sarang ninyo nga ro habilin nga tiyempo sa akong kabuhi, ihagad ko man gihapon kinyo sa padayon nga pagsukoy sa kapobrehan. Halin sa akong bilog nga pamilya, ag kaibahan ro akong Chief of Staff, Papa Jess Marquez, nagatamyaw kinyo tanan it Merry Christmas and a prosperous New believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. From our hearts to yours, we wish you a happy holiday season and a prosperous new year. Wishing you light and laughter and heart filled with joys of the season. This Christmas message is brought to you by Honorable Gary Fuentes, Mayor, Tangalan, Aklan, Police Captain Munien De Joseph, and the men and women of Tangalan PNP, Honorable Barangay Captain Hil Apolinario Morandante of Tigayon, Kalibo, Aklan, and Police Captain Joselito Fernandez and the men and women of Malinao PNP. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dotdot Luarca Pahilangga para sa aton kwentuhang MX3. JC, can you tell us about your profession? Hello, Miss Dot. I have been teaching at AB Magalona National High School under the Senior High School Department for 3 years now. Wow. Aside sa pagtudlo, what are the other responsibilities nga imo ginauyatan? I'm also a choreographer and a host. Paano mo naman ya ginahalungan ang imo nga health? I try to incorporate as much vegetable and fruits in my diet. Ginaupdan ko man ang pag-inom sang MX3 capsule. It's natural and organic, so I felt safe about it. Ang MX3 bay may ara sang alpha, beta, and gamma nutrients halin sa G. mangostana. Kilala bilang mga powerful antioxidants nga nagabato sa mga free radicals kag nagapabaskog sang aton nga immune system. MX3, dito ako bilib. Bilib gid kita ya sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyong pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang luki ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maaeam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, iyan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng, ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. It's the most wonderful time of the year. Wishing you a Merry Christmas with lots of love. May the spirit of Christmas bring you comfort, peace, and happiness. This Christmas message is brought to you by Honorable Concepcion Labindao and the good people of Buruanga, Aklan. Jordanville Resort, owned and managed by Josephine Balbastro, Police Captain Conrado Espino Jr., and the men and women of Numancia PNP. Aljo Mix Lights and Sounds, Aranas, Balete, Aklan, and Police Captain Mark Daryl Villanueva, and the men and women of New Washington PNP. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. En punto alas 6:40 aton karon nga oras. Ay, aki, in fairness, mauron man ta siguro ka kuan, no, kalakas aton ngara nga Facebook page. Mga kumo, butangan ta't advertisement it pilang ka mga scammer. O, ayaw ninyo pagpatiha ruyon ngaron, ha. O, bisan sa inyo nga mga personal nga mga account, may magpupadaea kinyo una. Ngay, nabago yung buhay ko dahil sa mga pautang. O, mga scam ron. Ayaw kamo karo't reply, ayaw kamo it sabat, ayaw kamo't click-click kun ano una, ha. Kon kabaho-baho ro anda nga mga kita, mga kasimanwa, anda nga mga manggad, dapat magminakaron pa sanda. Because of the so-called competition sa pangabuhi, ila kaya sanda ron nga magmanggaranon man do iba, nugay-i ako nga. Mga bang-aw nga mga kuan sa social media. Ro iba karon actually nabiktima ham-an. Andang sudlon imo nga account. I-hack nanda, ag tapos sanda ro mag-chat, mag-contact rito sa inyo nga mga friend. Wa ta di karon nakabase rong success pangabuhi nga ginatawag. Mientras tanto, mga kasimanwa, isingit ko lang nga kon indi naton pagbatunon rong realidad sa aton nga kabuhi espiritual, nga mabastante, makontento kita, may pagkaon, may mainom, may ilislan nga magamit, may baeay nga ulian, magapabilin kita nga materialistic. Kon di kita antigo magdaea sa pagiging materialistic, no, gaumang ro daeaea't kabuhi ta. Sa mga nagapati gani. Anyway, sa alas 6:42 aton karon nga oras, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Noche de Ronda. Naka-post na, no? Haeos sari-sari man nga mga Facebook page it radio stations, perhaps, no? And even gin-like, gin-share man rong daya karang ginpadaeasigon nga sueat nga nabaton man it aton provincial government. Actually, posted man da sa Facebook page ni Governor Jose Enrique Joen Miraflores. Basahon naton, no? Ag saka naton padayunon ro pagtao naton it pagkomento man sa daya karang balita, mga kasimanwa, no? I-paraphrase naton. Sa Facebook page ni Governor Jose Enrique Joen Miraflores, 4 hours ago, hayra ro nakabutang. Hayra ro sueat nga ginpadaea sa atong Office of the Provincial Governor, halin sa pamunuan it Philippine Airlines Incorporated, nga ginpirmahan ni PAL Vice President Corporate Affairs Ann G. Tongco. Angot kara, okay, may kuan abi ra, no, may attachment, pero tapuson ta eang, no, mga kasimanwa. Angot kara, ginapaabot gid ko atong gobyerno probinsyal sa aton nga mga igmanghod nga mga Aklanon, mga turista, travelers ag investors, ag sa tanan nga mga ginaserbisyohan ko atong Philippine Airlines o PAL, pinaagi sa atong Kalibo International Airport or KIA, nga sa makaron, kaibahan ro atong iba pang mga lokal nga opisyales, padayon ro atong pagkoordinar, paghingyo, ag paghimo it tikang agud mapadayon ro serbisyo it PAL, partikular sa atong mga pasahero. Base sa sueat, nagdesisyon ro PAL nga kanselahon anay ro Manila-Kalibo, Manila domestic flights operation sa atong Kalibo International Airport, umpisa sa March 1, hasta, bangod sa importanteng network adjustments. Okay? Dugang nanda nga ginapaabot nga sigidas man ta sa gihapon rong multiple daily flights paagto sa Caticlan, Manila, ag Caticlan, Cebu, vice versa. Imaw man rong seasonal regional services sa tunga ko Kalibo ag regional points sa Asia. Kaibahan eon kara ro planong pagbukas it Kalibo-Seoul or Incheon flights sa sueod it January 2 to March 4, 2025, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Insigida, pagkabaton naton ko sueat, ginpaabot naton sa Ginpaabot naton ra sa mga natungdan nga mga opisyales ag stakeholders, agud yagi nanda nga maaksyonan ag mahingyo sa pamunuan it PAL nga baeabagan ro posibleng pagkansela it Kalibo International Manila flights. Okay? Sa makaron, base man sa sueat nga ginpadaea nga nagpasiguro ro PAL nga anda karang pagaestudyohan anay ro hanungod sa cancellation of Manila Kalibo Manila route via Kalibo International Airport, ag rondaya sa makaron ro aton gid nga ginatutukan. Okay, sa pagpadayon, to our Philippine Airlines Incorporated management, we thank you for your valuable services and partnership with our province, and we continue to appeal to you to sustain PAL's Kalibo Manila operation via our Kalibo International Airport. This is the plea of our fellow Aklanon, tourists, and investors, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Anyways, hara rong kaundan it, no, rong kaundan it sueat ngara, no, nga ginahambae, no. Maintok abi galing rong kuan, rong mga litra, no. Pero tinghaon ta, no. Okay? Sueat halin sa Philippine Airlines, dated December 10 pa ngani gali ra, no? Okay, addressed to Honorable Jose Enrique M. Miraflores, Governor, Province of Aklan. Dear Governor Miraflores, greetings from Philippine Airlines. Tinghaon ta nga mabasa, medyo blurred atong hard copy. Ginpa-print lang naton, no? We wish to express our deep gratitude for the valuable efforts you have extended to the Philippine Airlines or PAL team in supporting our long-time operations between Manila and Kalibo, a partnership that has been instrumental in ensuring smooth operations for our domestic and regional services out of Kalibo International Airport. We regret to inform you, however, that we are suspending our Manila Kalibo Manila operations beginning March 1, 2024 nakabutang iya. No? Basi kon 2025 ra. Anyways, may error eang siguro man, no? Okay. Suspending pa eang, no? So, presumably, this is March 1, 2025. Due to necessary network adjustments. Noche de Ronda. We will continue to serve. Ayun, nami man gali or may pasalig man gali, ano? Again, we will continue to serve the province of Aklan through our multiple daily flights to Caticlan from Manila and Cebu and our regional, ano ika? Malabo abi. And our seasonal regional services between Kalibo and regional points of Asia, including our planned Kalibo-Seoul or Incheon flights, dated for January 2 to March 4, 2025. Ayun, nakita naton. We look forward to further strengthening our partnership as we intensify our promotions to support this Caticlan and Kalibo services. Rest assured, we will continue to review potential opportunities to make the Manila, Kalibo, Manila route viable and create a sustained demand for this service in the future. Yours sincerely, Ann G. Tiongco, Vice President, Corporate Affairs, Philippine Airlines Incorporated. Noche de Ronda. Kita mo lang ron. So may anda mat-a ngani gali kara nga network adjustment. Maybe outcome man da, no, it pilang ka mga ginasugid nga paghingyo it pilang ka mga or tanan gid abi nga mga stakeholders, no, nga nakakabenepisyo sa raya karang biyahe it PAL or Philippine Airline sa aton nga Kalibo International Airport. Gov, Congressman, medyo mahuron abi, no? Buligi man ninyo nga magbalik sa ro sigla it biyahe sa Kalibo International Airport. Okay. Naka-visit kita one time, you know. Nakita naton nga may mga foreign nationals man ngani nga nagaagi-agi baga, no? Maybe mayad man kara if ever hay sige lang, i-arrange ta lang galing sa pilang adlaw, pero at least lipay man kita nga nasayuran nga nagatinguha man do aton nga mga opisyales it probinsya ag banwa, mga kasimanwa. Now, nano man kaya rong reaksyon to sa pihak? Nano ayhan anda kara nga reaksyon man? Lipay ayhan sanda to nga kung magbalik sa normal gid abi rong biyahe it Kalibo International Airport. Paagi sa Philippine Airline, mga kasimanwa, nga may biyahe Manila, Kalibo, Manila. Ag may seasonal, regional biyahe pa gid. Sangkiri man lang ngani gali rong naga-react man yung mga Aklanon people. Noche de Ronda. Sabi ko anay, ha? Sige, with all due respect, maybe iba kara kanday nagakuan man, ano, nagapanimbang man baga. Anyways, dali lang gid, mabasa man kita it mga komento it aton nga mga igmanghod, no? Pilambilog sanda nga may kaisog it buot nga mag-react abi man na halimbawa. 4 hours ago, okay, sa post mat-ana ni Governor Joen. Ha? Okay. Nasa 321 so far rong reactions. Okay. Apisar nga naka-public man rong mga reactions, basahon ta, di ta lang pag-i-disclose ro anda karon nga mga pangaean. Comment it sambilog sa mga netizens naton, "Common sense lang po, pakitanggal ibang flight sa Caticlan at ibalik sa Kalibo para bumalik sa dating ambience ang Kalibo, at sa ngayon maraming turista na makilala pa ang Kalibo. Magkakaroon pa ng chance na magkaroon ng mga investors, mga magtindog it business due to tourisms," plural. Sige. Kunta mabasa nyo raya bisan maisot nga suggestion, basi magbahoe man do pangarap naton para sa probinsya, lalo na sa Kalibo. Okay. May nag-agree man sa anang comment, no? Tama po kayo, hindi puro na lang doon sa Caticlan, pati ang Roro na dati sa New Washington or Dumaguit yata, kinuha na nila. Sino nagbuoe? Okay. Kinuha na nila. Kung mamamayan ang iniisip nila, nasa isip nila ang mawawalan ng trabaho at umaasa sa Kalibo International Airport. Nagiging unfair na po ang mga gusto nilang plano. Bakit hindi nila i-public ang mga hinaing ng mga tao sa Kalibo International Airport? Hindi yung naka-public lang ang desisyon nila na hindi para sa lahat. Okay. Sambilog pa. Alas 6:54, ha, huwat-huwat kita sa connection ta sa PCSO Small Town Lottery Aklan. Sugarcoating the sad truth. PAL simply wants big business with less hassle. Okay. Anda ron nga comment, mga kasimanwa, no? Okay. Dapat tan-awon man ro mga driver tricycle ag van kon ga-commute ka nga kon magsukot it pamasahe pa-airport halin sa Kalibo proper, imaw man sa van halin sa western side of Aklan, vice versa. Hay kamahaeon, medyo ginataga ka man. Sige. Thank you, OPAL, for diverting all my flights from Kalibo to Caticlan, and it will take me forever to get a refund. Hashtag Philippine Airlines, H and Y, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay, hara sambilog ko nag-react man sa aton reaksyon kaina. The date, March 1, 2024. May ano lang, nagkamali yang. Typo error. Sambilog pa sa netizens naton nga nag-react. Ro matuod karon, Gob, uwa eon sanda aircraft. Ginpanami eang nanda ro paghambae nga network adjustments. Oh, sige. Anyways, alas 6:55 aton karon nga oras. Gasinyas na aton nga koneksyon sa PCSO Small Town Lottery Aklan. O, inyo nga mga ginpangtay-an nga mga numero, ha? Pakitan-aw, paki-check. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned into our FB Live, we would like to inform you that we have just conducted series of activities for our pre-draw proceedings. And now we are ready for the actual draw. May we ask our AC representative to give the official go signal? At binigyan na po tayo ng jet. Aklan, let's play PCSO Small Town Lottery. Timer ready for our first winning number. And our first official winning number is ball number 39. Numero 39. Timer ready for our second winning number. And our second official winning number is ball number 3. Numero 3. Our official winning numbers for our 7 PM draw this Thursday, January 2, 2025, are ball numbers Alas 6:58 aton karon nga oras. Ayaw sabaton! There you go, ro evening draw result it PCSO for Small Town Lottery Aklan makara nga gabii it Huwebes. January 2, 2025. I-recap naton, as usual, para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, the winning numbers for tonight, 39 ag 3. 39 ag 3. Sa tama nga pagpasunod, that's 39 and 3. 39 ag 3, mga kasimanwa, sa tama nga pagpasunod. Sa mga kasimanwa naton nga nagtaya pero napierde, wa magdaog, literal nga nagsunggod, better luck next time. Sa gihapon, hatod man katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Kon may nakabuoe man it winning numbers 39 and 3, sa kakatapos eamang nga evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, congratulations kinyo, kasimanwa. Bag-ong dag-on, bag-ong blessing kuno, ha? Ta, sige. Ay, nano again aton nga mahambae? Sa nagdaog, congratulations! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Hara't aro en punto alas 7. Mga kasimanwa, mga darling, mga sweetheart. Basahon naton dugang rong mga reaksyon, sa sayod ta nagapamati ro pila naton ka mga igmanghod nga nagabantay sa mga komento. Kasimanwang Michael Villanueva Solina, good evening, Happy New Year, mga kapangga. Okay, sige. Sa pagpadayon naton, ha? Ay, pulso man da actually, no? Panan-awan it iba naton nga mga Aklanon people nga nagahueat-hueat sa raya karang update. Siin kita nag-ungkat? Okay. Ro matuod karon, Gob, uwa eon sanda aircraft. Ginpanami eang nanda do paghambae nga network adjustments. Okay. I don't know kung may legit imong source of information kara, kung may una, no? Nagapati siguro sa bilog ngara sa aton nga netizen, mga kasimanwa, nga nagapinuril dong taga-Philippine Airlines. You put it into record kung gusto mo, hay hara may sueat ngani. No, sige lang. Ang may nag-react man sa anang reaksyon. Yung totoo niyan, sir, lugi sila pag Manila to Kalibo alone. Walang booking masyado. Ano ra? Look at Kalibo International Airport. Parang ang lungkot ng ambience, wala nang flights masyado. Wala na din tao masyado. Andun na lahat sa Caticlan International Airport. Okay, kahit mahal, laging puno, just saying. Anyway, siguro napag-isipan naman ang effects nito at baka may plans naman ang LGU dito. LGU ta ngani ro inyo nga. Yan ang opinyon da. Maybe anda nga pag-intindi is Kalibo International Airport, Kalibo alone, no? Wa't pakialam ro probinsya. Si gobernador ngani ro nagpaguwa ku raya ngara nga impormasyon, Kalibo ta gihapon ay. 2 minutos makaligad sa oras it alas 7. Noche de Ronda. Sa pagpadayon. Okay. Sambilog man sa reaksyon, bankrupt kon PAL, bukon yang Manila, Kalibo, sanda lugi. Dugang pa gid. In short, no more PAL via Kalibo. The only airline na hindi nadi-delay ang flight from Kalibo to Manila, vice versa. There's domino effect if we lose services like this, starting with our tourism. Lastly, sambilog man sa literal nga maisog nga nagkomento, bakason nyo't dutdot to sa Caticlan tapos maghain do tiyempo, iya man kamo madutdot sa Kalibo. Noche de Ronda. Anyways, with all due respect sa mga maaeam naton nga mga Akeanon people, maybe iba karon kanda bukon man it mga Akeanon. Nadumduman ayhan naton, ma-recall ta ayhan nga mga Akeanon, mga kasimanwa, kung san-o nag-exister daya kara nga Kalibo International Airport. Okay? Ag ro panahon nga uwa pa it Boracay Airport kon tawgon or Caticlan Airport. Natural. Ro tanan haeos nga biyahe, Philippine Airline man o bukon, iya ro tugpa sa Kalibo International Airport, kat uwa pa naga-exister. Literally, abo nga nakabenepisyo nga mga negosyante, mga Akeanon people, mga Kalibonhon. Again, tagwa pa it Caticlan Airport. Sin-o baga rong nag-ideya nga magkaroon kita it Caticlan Airport or Boracay Airport for that matter? Nagsugot man ayhan ro mga Malaynon people, Boracaynon people, kon may pagkonsulta nga ginatawag? Kon wa man, nag-aproba rong provincial government naton? Noche de Ronda. Mga kasimanwa, at the time, sambilog pa ang aton nga distrito it probinsya't Akean, bukon pa't divided sa District 1 and 2. Again, sa panahon ngaron, literally, no, abo nga biyahe. Pero wa man kita nagausisa kon abi, siin halin to, basta nakita man lang it aton nga mga mata nga adlaw-adlaw may biyahe. Nakasayod gid baga kita, naka-confirm kita nga paagto gid it Boracay ro kaeabanan kanda? No. Ag kon nag-exist again rong Caticlan flights, mga kasimanwa, or airport, no? Anyo ngani nga pakana rato? Ag maybe, no, nagsugot man kita? Ham-an, may turismo kita nga ginatawag. Noche de Ronda. Maybe, nagsugot man kita, nagkomporme man kita sa mga ideya nga, huo no, kaguguoy man aton nga mga turista, awat para kanda kon iya pa sa Kalibo International Airport, nga maagto man lang gali sa isla't Boracay. Basi nagsugot man kita. Okay? Pila ka airline companies may una sa aton nga Kalibo International Airport? Ha? Agaraho, nagapangako man ro Philippine Airline nga tinguhaon nanda nga maka-resume. Ag by the way, no, is it really because nga igto na-divert rong mga more on turista? Pag ginhambae bi naton Boracay, hay aton nga mindset eagi hay, di ba, turismo, no? Mga kasimanwa. Is it because na, quote and unquote, lugi sanda? Ag gina-alibi nga, ano ra, network adjustment? Ha, mga kasimanwa? Now, nano man do reaksyon it iba nga airline, if ever? Kon minatuod nga, ha, na-divert, quote and unquote, more on igto sa Caticlan rong tutok it biyahe. Kasimanwang Michael Villanueva Solina, good evening. Madam LB Espino, good evening man. Saeamat nga abo. Nano ro inyo nga panimuot parte dikara? Ha? Mga kasimanwa. Big deal gid ayhan kon halimbawa gid nga indi makabalik sa normal nga biyahe rong Philippine Airline. Indi baga pwede nga magtinguha, quote and unquote, mag-usoy it paraan, quote and unquote, aton nga provincial government, local government unit? Nano man do ginaobra it aton nga mga stakeholders? Nano ro ginaobra it aton nga Philippine Chamber of Commerce and Industry for this matter? No? Nano ro andang action taken, if ever, nano ro andang nga mga panawagan, et cetera and et cetera. Going back sa biyahe sa Caticlan. Wa baga kita nalipay nga may mga Malaynon, Boracaynon people man kita nga mataw-an it kahigayunan nga indi eon, kon halimbawa from Manila sanda, mabalik sa probinsya't Aklan? Wa baga kita man nalipay nga, ha, makaabot sanda sa anda nga mga panimaeay, sa Malay, sa Boracay nga indi eon mag-agi it Kalibo abi halimbawa, wa kita nalipay? Noche de Ronda. Sari-sari nga mga reaksyon, sari-sari nga mga opinyon. Kato kita sa mga bagay nga posible makakita kita tanan it win-win solution. No? Matuod man, masaklap nga punto kon halimbawa, Caticlan imo nga biyahe, Manila to Caticlan, tapos dahil sa maeain nga panyempo, iya man lang gali man dayon sa Kalibo. Pasaeamatan ta na lang man siguro, bisan papaano ay may airport kita nga nagahueat iya. Noche de Ronda. May alternatibo, indi man nga, okay, so bangod ngani nga na-cancel dong flight from Manila to Caticlan, igto ka't imo daehon sa Cebu. At least may aton pa iya nga Kalibo International Airport. Pero gapangutana man ngani aki ro iba, no? Is it Philippine Airline eang gid ro nakatao it trabaho sa mga nagakinahanglan it trabaho, sa mga ginabuhi it aton nga Kalibo International Airport? Ha? Wa eon gid it iba nga mga airline companies? Anyways, kon minatuod man rong pangako ngara it Philippine Airlines nga ma-resume ta sanda't biyahe, kanselahon man lang sa paabuton ngara nga Marso, hueaton ta. No? Hueaton ta. Ag buligan ta't pangamuyo. Di ba? Importante, magpabilin man sanda. Ag kabay unta nga wa't mag-ilinaway from first district to second district dahil sa dayakara nga concern. Indi kita magdinalok. Kon para sa Aklanon people nga kamaeayran, ha, toast kita. I'll drink to that kita. That is kon sinsero kita, mga kasimanwa. Pareho it isaeang ka magmaeanghod nga sambilog nga nanay ro ginhalinan. Indi kita magsinwapang. After all, kita man tanan ro makabenepisyo. Ag kon makabenepisyo kita, nugay kita't abuso. O, kundi kita nyo, pati ro anggulo, parte sa pilang ka mga may pagkabintahoso kuno nga mga tricycle driver naisingit. Ay, legit man. Kon may grasya gani, igto man kita nagdinalok. Puwera gaba. 10 minutos makaligad sa oras it alas 7, magapanumbalik pa kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay! Hueat-hueat sa kamo runa sa Kalibo International Airport. Noche de Ronda. Warmest thoughts and best wishes for a Christmas that's merry and bright. Wishing you a festive season wrapped in love and topped with joy. Have a jolly holiday. This Christmas message is brought to you by Sichon Poultry Supply, located at Santa Cruz, Lezo, Aklan. Owned and managed by Erlene Sichon, RML Manokan House, Kalibo, and New Washington Branch. Owned and managed by Ramil Villanueva Bungkalan, Honorable Apolinar Cleope, SP member, 1st District of Aklan, Police Captain Jover Punghon, and the men and women of Altavas Municipal Police Station. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Christmas season at Unitop Kalibo. Christmas items is now available at Unitop Kalibo. Christmas tree, Christmas decor, Christmas lights, rope lights, Christmas balls, Christmas flowers, wreath, Christmas strand, paper bags, paper decor, Christmas socks and hats, strip lights, garland, gift items, gift wrappers, and many more. So hurry, shop now at Unitop Kalibo and avail 20% discount and more. Your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop. Sila? Senny Arcejo. Taga saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Sa akong mga pinalanggang Aklanon, dayang tiyempo it dag-on hay oportunidad naton nga magselebrar nga may paghigugma, pagkalipay, ag pagpasalamat sa atong mga haangkon nga mga kamangayran halin sa atong mahal nga Ginoo. Bisan kita hay masako, aton gid perming dumdumon ro minatuod nga rason it selebrasyon, imaw ngani ro pagpalangga ni Jesucristo. Ro inyo ngara nga Gobernador Jose Enrique Miraflores, kaibahan ko akong bilog nga pamilya, nga nagatamyaw kinyo it malipayon nga Paskwa ag mabidungdaon nga bag-ong dag-on. Kabay nga padayon kitang magbuligan para sa tayuyon nga kalinong, kaumaran, ag kauswagan it atong pinalangga nga Aklan. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Glory to God in the highest, and on earth, peace, goodwill toward men. May God bless you this Christmas and always. Have a wonderful New Year too. This Christmas message is brought to you by Diane Manares Malilay and family of Makato, Aklan, Yumi's Belly and Native Lechon, Talabahan and Resto Bar, located at Tigayon Diversion Road, and Yumi's Iloilo Branch, located at Atabayan, Tigbauan, Iloilo, with contact number 0920 2633 778, owned by RJ Reyes Ortega. Mr. and Mrs. Vince Imahe and Maria Leni Rebito Imahe of San Francisco, California, USA. Engineer Hener Abergas, District Engineer, DPWH Aklan. Honorable Jason Yap Talapian and family, and the loving people of Balabag, Boracay, Malay, Aklan. One love, Balabagnon. Garcia College of Technology, an institution committed to affordable and accessible quality education, congratulates its 11 new CPAs: Miss Tricia C. Balading, CPA, Miss Josea Angela D. Barrientos, CPA, Miss Leifer R. Bontogon, CPA, Miss Julia Trixia May Delikenya, CPA, Mrs. Camille Joy C. Duran, CPA, Mr. John Carlo T. Fuentes, CPA, Miss Mariel R. Ibabao, CPA, Miss Lyrica S. Inocencio, CPA, Miss Maria Crispia Angela A. Nonato, CPA, Mr. Irian G. Retoriano, CPA, Miss Hannah Lois T. Vergara, CPA, for passing the Certified Public Accountant Licensure Examination given by the Board of Accountancy, released by the Professional Regulation Commission on December 16, 2024. Garcians indeed are bearers of excellence. Prosperous New Year to all. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Raya ro inyong kasimanwang Apple Saraspe, kaibahan ro akon nga bilog nga pamilya, hay gapaabot gid it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on. Kabay pa nga rong paghidait ag paghigugma hay magapangibabaw katon tanan. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7:20 en punto aton karon nga oras. O, sa nabilin naton ngara nga mga minutos, mga kasimanwa, sugpunan ta ro aton ngara nga ginaistoryahan nga concern. Noche de Ronda. Okay. Ang gina-recall ta eang baga, no? Hay kon magbaeasuean kita kara, abo katon kara somehow nga guilty. Okay? Pero hangga't maaari, no? Tan-awon ta man ro mga bagay, mga rason kon ham-at guilty kita o bukon. Okay? Sa mga pangutana nga abi dati, no? Tag wa pa nag-eeksister dong Caticlan Airport. Ha? Sangguniang Bayan members it Malay nga mga natungdan nga may kahilabtanan sa pag-endorso, pagpirma, et cetera, and et cetera, ham-an ginsugtan ninyo? Sa mga naging miyembro man it Sangguniang Panlalawigan nga nagkomporme, provincial government, provincial officials during those years, during sandang administration, ham-an it ginsugtan ninyo? Not to speak in behalf sanda nga mga sabat ag mga pagdesisyon. Maybe, bilang isaeang ka public servant nga nagatan-aw sa quote and unquote kamangayran kung kadagayaan, nakita nanda nga may mabahaw man nga maibulig sa bilog nga probinsya it Aklan ro anda karon nga mga desisyon. Okay? Kon halimbawa, may na-miss sanda nga mga bagay, may ginlaktawan sanda, may mga gin-disregard nga mga sistema, protocol, paano pa naton mahabol don, hay una eon naga-exister? Ano, mabuyot kita't mga placards human? Kon mabuyot kita't placards nga bug-on abi halimbawa rong Caticlan Airport, indi ayhan kita literal nga makipag-away sa mga Malaynon ag Boracaynon nga nagtao man it mabahaw nga revenue katon nga mga Aklanon ag nagpabusog sa anda nga mga bulsa? Ay, sorry. Sorry po, sorry po. Sorry po, ha. Nano man aton nga pagahimuon? Maga-agree man baga kita sa mga desisyon it iba nga nagapaninggitan, madali ko lang ro eleksyon, mabaeos kita? Pagkatapos nga somehow kita man nakabenepisyo directly or indirectly sa Caticlan Airport, mga kasimanwa. Maybe pila kato nakapagpatapos man pag-eskwela ku anda nga mga inunga. Maybe nakasuksok it alahas dahil nagpangluko it mga, ay, sorry. Sorry po, sorry po. Katnami-nami ron turismo sa Isla't Boracay, nagtagabok idto, nag-agagagto rito ro aton nga mga inunga, nakatrabaho. Ro iba, bukon eang it trabaho ro nakita, nakaasawa pa't foreigner. Indi baga naton gusto nga i-refresh duyon ngaron nga mga special moment? Ag kon halimbawa, itugot it kahigayunan nga magbalik, magnami, magsigla, kon sa Tagalog pa, rong Kalibo International Airport, what are we going to do? Are we going to learn from our mistakes, kung may mistakes man kita? Alas 7:24 aton karon nga oras. Dikara lang gid anay hasta. Ginakasubo ko gid, ha, mga kasimanwa, aton karon nga pag-ililibas sa palatuntunan. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos. Kabay unta ro mga blessings ngara magagiya katon, maga-inspire katon, magatugod katon nga maging blessing man sa iba. Partner naton technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko, same, same, pero iba, ba, ba, ba. Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM.